Vamos a darlle, creo que sí, un fuerte aplauso a Taiwán, abrindo este festival de folclore aquí nesta noite no corazón do casco histórico ourensán. Decía antes Xesús que é un lugar máxico e deixaron aquí enriba deste escenario unha boa impronta dese lugar, desa historia, desa tradición, desas raíces e, como non, dese eido folclórico que nos amosaron nas distintas danzas, na única intervención que teñen neste festival de Ourense. Bailes exóticos, coordinación e armonía, como vimos tanto no último como no penúltimo baile que desenvolveron, e sobre todo como destacamos xóvenes con destreza e con aptitudes para amosarnos esos bailes tan peculiares dese continente. Xente moi noviña, por certo, ademais. Xente moi nova moi cativa, hai xente incluso de 8 ou 9 anos, xente moi cativa, a verdade que sí.